que Jesús siempre es y será el centro de la reunión. Y si todo gira alrededor de Jesús, todo será glorioso y tendrá sentido, porque sin Él todo carece de sentido. Pero con Jesús en el medio, aleluya. Por eso hoy me quiero agarrar a esa promesa preciosa, tan sencilla y tan gloriosa, en la que Dios dijo que donde hay 2 o 3 en su nombre, Él está en el medio. No dice que Él manda un ángel, no dice que manda un arcángel, que también creo que los ángeles se mueven en los cultos, también Dios los envía para lo que Él quiera soberanamente, pero lo glorioso es que no dice envío a este, envío a aquel, dice yo estoy en el medio. ¿Y a cuántos les da gozo saber que el Señor está en el medio? ¿Y a cuántos les da gozo saber que el Señor vive en su corazón y en su casa y en su hogar? Recuerda una cosa, el depósito de la gloria de Dios eres tú. Aquí está Dios porque aquí está su iglesia. Entonces aquí no se viene, valga la expresión, a buscar la gloria de Dios. Aquí se viene a compartir de la gloria y de la bendición de Dios. ¿Por qué? Porque Dios está en ti. Así que ven aquí a dejar salir lo que Dios ha puesto en tu interior. Y cuando tú le alabas, a la vez que le buscas, pero también le traes a este lugar. Aquí no solo buscamos a Dios, aquí traemos a Dios. Porque somos el templo del Espíritu Santo. Así que déjalo fluir. Si no alabas, si no prestas atención, si dejas que los pensamientos te distraigan, no dejas fluir lo que hay en ti. Pero si te centras en Jesús, si le adoras, si le das tu mejor alabanza y le dices, Señor, aquí estoy, para ofrecerte junto a ti, porque eres Dios y te amo. Te aseguro que la gloria de Dios que hay en ti va a fluir y se va a apoderar de ese lugar. Como ese pasaje en el que dice que la mujer rompió el frasco y dice, y la casa se llenó del olor del perfume. Si hay alguien aquí que rompe el frasco de su corazón, la casa se va a llenar del aroma de la presencia y de la gloria de Dios. Y yo pregunto, aquí hay alguien con mucha necesidad de que este lugar se llene del aroma y de la frescura de la presencia y de la gloria de Dios. Levanta tu mano al cielo y repite después de mí, en esta tarde voy a alabar a mi Dios con todo el corazón y recibo todo lo que Dios tiene para mi vida y nada lo va a impedir. En el nombre de Jesús. Amén. Aleluya. Le das un aplauso al que vive para siempre. Para tu gloria y para tu honra, Señor. Recibe este aplauso de tu iglesia. Que te ama, que te adora y que quiere adorarte en el Espíritu Santo. Aleluya. Cantamos a Dios ese cántico para Él con todo el corazón. Gracias, Señor. Dios altísimo, Dios maravilloso, recibe toda la gloria en esta presencia. Recibe toda la gloria en esta tarde. Gracias, Dios. Que eres bueno, que eres maravilloso.
no veamos otra cosa que la persona del bendito Nazareno que está hoy aquí en esta tarde. Que no veamos otra cosa que a nuestro Dios sentado en su trono recibiendo la adoración y la oración de su iglesia. Que suba la ofrenda delante de Él con incienso. Y mientras el humo de la ofrenda sube, la nube de su gloria baja. Mientras la ofrenda sube, la gloria baja. Yo pregunto, ¿cuántos traen una ofrenda para Dios de adoración? Aleluya. ¿Puedes adorarme libremente ahora? Abre tu boca ante Dios y levanta tu mano. No dejes que nada te frene. No esperes una motivación añadida. No esperes una motivación externa. Adórale por lo que hay dentro de ti. Dentro de ti está el Espíritu Santo. Y el Espíritu Santo te incita a adorar, a glorificar a Dios, a elevar tu alabanza, a levantar tu clamor. Vamos. ¿Alguien tiene aquí algo por lo que agradecer a Dios? ¿Alguien tiene aquí algo por lo que orar a Dios y decirle: Padre, tú eres grande, Padre, tú eres maravilloso, Padre, tú has sido bueno con mi vida y con mi casa, Padre, hoy yo quiero alabarte y bendecir tu santo nombre? Padre, estamos en tu presencia y somos libres para adorarte. Por la sangre de Jesucristo, el Cordero de Dios sin mancha, que nos ha dado libre acceso y entrada a la presencia de Dios, para entrar confiadamente a su presencia. Vamos, acércate más, iglesia, acércate más. Sigue acercándote al trono de la gracia, vamos. El fuego de Dios arde en los corazones. La sensibilidad del Espíritu venga sobre cada vida ahora. Espíritu Santo, llévate toda indiferencia, toda tristeza, todo cansancio, todo desánimo. En el nombre de Jesús, rompe toda cadena, desata toda ligadura, quebranta y destruye todo aquello que quiera estorbar la bendición de tu iglesia. Nos levantamos en contra de toda fuerza antagónica y la hacemos retroceder ahora en el nombre de Jesús de Nazaret, y declaramos un vallado de la sangre de Jesucristo alrededor del pueblo de Dios. E invocamos la gloria y la bendición del Todopoderoso sobre su iglesia. Vamos, iglesia, ¿cuántos notan que Dios está en este lugar? ¿Cuántos quieren levantar su clamor a Dios ahora? Vamos, clama a Dios ahora. El Espíritu Santo está sobre ti. Él quiere moverse en esta tarde. Espíritu Santo. Vamos, no expresa que se cante para adorar a Dios. Comienza a adorar a Dios ahora desde
Aleluya, vamos iglesia, levanta tu voz, clama a Dios, no hay otro camino. Disponte a disfrutar de Dios. En tu nombre, Señor. ¿Algún alma voluntariamente quiere hacer una oración a Dios? Sin que se te mande. ¿Hay alguien que libremente quiera elevar una oración voluntaria para Dios? Padre, toca el pueblo. Bendito eres Dios. Padre, que cada paso de este terreno quede bajo el poder de tu Espíritu. Declaramos que tú eres el Señor de este lugar. Tú eres el Señor.